sam 45 dla prowadzącego chór na melodię lilię dla synów koracha pieśń pouczająca pieśń weselna moje serce wzbiera miłym słowem niech król posłucha mojej pieśni mój język jest jak pióro wprawnego pisarza Jesteś najwspanialszy spośród synów ludzkich. Łaska spłynęła z Twoich warg, dlatego Bóg Cię obdarzył wiecznym błogosławieństwem. Przypasz swój miecz do boku, bohaterze, swoją wspaniałość oraz swój majestat, i zapanuj, niech Ci się poszczęści. Wyruszaj w obronie prawdy, w pokorze broń sprawiedliwości. Niech ci Twa prawa ręka wskazuje dzieła, które budzą podziw. Twoje strzały są ostre. Ludy poddadzą się Tobie, Stopniej odwaga nieprzyjaciół króla. Twój tron, O Boże, trwać będzie na wieki. Berło Twego panowania, berłem sprawiedliwości. Ukochałeś sprawiedliwość, Znienawidziłeś bezprawie, dlatego namaścił cię, o Boże, Twój Bóg olejkiem radości, jak żadnego z Twoich towarzyszy. Wszystkie Twoje szaty pachną mirrą, aloesem i kasją. W pałacach z kości słoniowej rozwesela cię gra na strunach. Córki królewskie stoją wśród tych wspaniałych kobiet. Królową u twego boku zdobi złoto ofiru. Posłuchaj, córko, i popatrz. Nakłoń swego ucha. Zapomnij o swym ludzie i o domu ojca. Król pragnie twego wdzięku, dlatego złóż mu pokłon jako swemu panu. Tyryjczycy przychodzą ze swoją daniną. Najbogatsi z ludu chcą zdobyć twą przychylność. W środku córka króla w całej swej świetności, w sukni tkanej złotem, w wielobarwnej szacie niosą ją do króla. W orszaku podchodzą do niej przyjaciółki, panny, pełni radości i szczęścia, wchodzą do pałacu władcy. Niech na miejscu ojców zasiądą twoi synowie. To ich ustanowisz książętami w całej ziemi. Upamiętnią Twoje imię po wszystkie pokolenia, dlatego ludy będą Cię wysławiać na wieki.